Historias por descubrir. Xiana, estudiei na Escola de Nebra desde os 3 anos e agora estou en Cáceres estudiando Ciencias do Deporte. En un futuro gustaría dedicarme á enseñanza.